Anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang anih tơčĕ. Anŭn hrơi anai kơmơi kiăng đung đĭ tơlơi yet lĕ ruă wê kơ ană ƀuôn sang Dega ta lĕ ta ƀuh ră anai lŏm ta kơ tơlơi truh tŏ mơ̆ng mơnit anai. Tui kơmơi hmâo phrâo mă, mă mơ̆ng lơ 16 tơm brơi, laih dơ̆ng lơ 17 tơm brơi tơm dih. Hmâo tlâo hrơi anai, hmâo kơ tơlơi xuất hiện yuan yua kơ tơlơi hiện tượng lạ ƀơi anih lŏn čar Hà Nội. Anŭn tơlơi ñu xuất hiện hiư̆m pă ta ƀuh, ta ƀuh lĕ hơdră anai lĕ ñu kơbiă ia mriah mŭt laih dơ̆ng dăp ia ƀâo brŭ ƀu thâo tơlơi dơ̆ng nah, hmâo anŭk anŭn. Anŭn ñu xử lý yuan yua tình huống kơ anai hiư̆m ƀơi ta ƀuh met wa. Anŭn tơdah ia lip, ia tlưh, lŏn tlưh, tui kơ anih Lào Cai, Yên Bái. Lu anih mơkăn dơ̆ng, ta ƀuh anŭn lĕ, ñu ta thâo tơlơi angin pŭ thel. Bơ tơlơi ia tơbiă ia mriah hiư̆m pă. Anŭn hă anai lĕ mơnuih Việt Nam ƀơi anih Hà Nội lu tơlơi rŭng răng lĕ ƀlŏng bơngăt hiư̆m pă či truh lŏn čar kơ ñu mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn akŏ ñu čih anai. Bắt đầu từ chiều tối ngày hôm qua, 16 tháng 9, đến hôm nay, ngày 17 tháng 9, dòng nước đen gồm hôi thối chảy từ hướng Ba Đình đổ về tại Tân Bắc, Từ Liêm, Hà Nội. Hiện nay, nguồn nước đen ô nhiễm hôi thối này vẫn đang tiếp tục tràn ngập các tuyến phố xung quanh. Theo thông tin ban đầu cho biết, nguồn nước nói trên là do xác ông Hồ Chí Minh, trong đó ngày qua bị ngập lụt nên đã phân hủy và hôi thối, gây ra tình trạng nói trên. Yua anŭn tơlơi ta ƀuh anai ƀu yơh, ia ƀâo brŭ anai dih tăm yơh kơbiă ƀơi anai, mŭt tôm klum. Yua hơget lĕ, tơlơi ia ƀâo brŭ anai tơbiă lơ̆m mơ̆ng làng Ba Đình Hà Nội anai lĕ, kơ tơlơi lĕ ia ƀâo brŭ hô. Samơ̆ tơlơi anai lĕ, lĕ ia ƀâo brŭ hô, ƀu djơ̆ ôh, yua ñu mă chất khử trùng, chất ñu yua bảo quản anai lĕ, ñu mă rơgao lu đơi. Jing ñu phát tán, laih dơ̆ng rô ia hơjan prŏng ngăp đĭ, laih dơ̆ng bia hyu ƀâo djăp anih anŭn yơh. Chất pă ñu mă, chất anŭn lĕ chất ñu blơi, chất mơ̆ng Trung Quốc. Chất ñu bảo quản, tơ ñu bảo quản hă anih lĕ lĕ ñu tui yôm, samơ̆ ñu blơi lu tăm, ñu čư̆ lu tăm hàng tấn, mơ̆ng anŭn lĕ ƀuh ñu ia lip pơčah anŭn hiư̆m pă, ƀâo djăp djang ƀơi lŏn čih. Anih Hà Nội ñu jing ô nhiễm. Anŭn kơ tương lai Hà Nội lĕ mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀu thâo krăn ôh kơ ană ƀuôn sang ñu met wa. Có thể ô nhiễm anai lĕ có thể djai mơnuih tăng tơ ñu pô. Tui ta sem ƀuh ta lăng hơdră kơ bruă mă kơ Đảng Cộng sản anai. Anŭn hrơi năm brơi blan năm dih anŭn ƀu hmâo pô hlơi ôh ngă kơ ñu, ih ƀuh yơh. Anŭn hơnai ană čô ñu ƀuh kơ tơlơi dah đĭ tơlơi yơh lĕ anai lĕ Facebook Lê Thương đăng đĭ anai. Hmâo mă tơlơi pơhing anai, lăm lơ 16 truh lơ 17, truh lơ 18. Anŭn ka abih ôh kơ tơlơi ia ƀâo brŭ mŭt tơma mơ̆ng plơi ƀuôn prŏng Hà Nội. Anŭn mơ̆ng ñu mŭt ƀuôn prŏng Hà Nội pă ñu nao, ñu pia nao, jơlan ia mơñum ană ƀuôn sang. Chất lĕ yua dah chất nguy hiểm, chất độc, ƀôdah chất ñu yua khử trùng, ƀôdah chất bảo quản. Mơ̆ lĕ chất bảo quản ñu hmâo chất độc yơh. Anŭn yơh. Anŭn hơnai ană mơnuih ƀuôn sang Yuan hơnai rŭng pơmă, hiư̆m pă kơ ñu kiăng hơdip. Laih dah ia mơñum thâo ñu blơi. Ha blan, dua blan, tlâo blan ñu blơi. Pơ ñu blơi mơ̆ng pă ñu blơi. Djơ̆ ñu blơi ia mơ̆ng Tây Nguyên, ƀôdah ñu blơi ia mơ̆ng Trung Quốc, ƀôdah blơi ia mơ̆ng Mỹ. Ih ƀuh. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh yơh kơ tơlơi truh Hà Nội mơ̆ng anai pơ anăp. Yua tơbiă mơ̆ng kơ ñu, ƀu thâo krăn ôh, ƀu thâo kơmpŭ. Laih dơ̆ng kơ amĭ ama kơ ñu pô, laih kơmpŭ kơ ring gah pô mơkăn. Mơsĕ anŭn mơ̆ kơmơi tơlơi yơh lĕ anai, ta ƀuh lu ayŏng adơi ƀuôn sang ta lĕ. Đa ƀuah, đa tơ anŭn, đa tơ anai yơh. Tơdah ta thâo kơnang ayŏng adơi plơi pla. Lu mơneč. Ơi Adai thâo krah hơdră ană mơnuih ta. Samơ̆ mrô sa ta anăm đing ôh bruă hơget ta hmâo ngă. Ta anăm huĭ ôh bruă hơget ta hmâo mă laih. Mơsĕ anŭn mơ̆ Jrai New Free lĕ mơi kơdŏp hrơi mông tăm dah đĭ kơ tơlơi ană ƀuôn sang kiăng thâo pơyên ƀuh pơklă kơ bruă anai. Anŭn tơlơi ƀuh pơyên lĕ abih bang bruă hơdră hiư̆m pă ih ƀuh. Brơi ih thâo. brơi ih mưn kơ tơlơi geh gal tơlơi phiăn. Yua dah ƀing tơpul đaŏ ñu thâo hluh lu kơ tơlơi anai. Tơdah tơlơi đaŏ ƀing mơnuih thâo hluh, bơ tơlơi đaŏ mŭt kơ Yuan pơtô. Tơlơi đaŏ kiăng kơ Yuan tưm, tơlơi đaŏ anŭn ñu ƀu thâo hluh ôh. Yua hơget lĕ? Ñu tơlơi đaŏ kơnơ̆ng đaŏ ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai ôh, jing yua anŭn ñu ƀu thâo krăn ôh kơ Ơi Adai. Bơ ƀing mơnuih thâo krăn Ơi Adai hiư̆m pă? Ñu ƀuh bruă, ñu thâo hơget bruă truh, ñu ƀu rŭng. Anŭn yơh tơlơi tŭm klông kơ mơi yet lĕ anai lĕ mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpơi ayŏng adơi ƀôn sang ah. Mơi mơdah đĭ. Kiăng kơ ană ƀôn sang kơsem lăng. Tơlơi pơhing lĕ ƀu djơ̆ kơ mơi pô mă ôh. Jing Yuan ñu pô mă anăn kơ Lê Thương. Ƀuh yơh. Yua hơget ñu ƀuh trực tiếp lŏn ala kơ ñu, plơi pla kơ ñu pô ñu thâo kơ tơlơi anai. Kơ tơlơi ia lip, laih tơlơi tlưh lŏn ala, laih dơ̆ng tơlơi djai brŭ mơnuih, laih dơ̆ng tơlơi rŭng răng ană ƀôn sang, laih dơ̆ng tơlơi tlưh tơdrong, tlưh kơpăn, tlưh sang. Mơ̆ng pă kơ biă? Anŭn yơh tơbiă mơ̆ng pô mơnuih, pô kiă kriê kual, ƀu hiam. Anŭn tơlơi arăng tơña hiư̆m pă lĕ arăng tơña. Yua hơget lŏn čar Việt Nam hmâo tơlơi rŭng? Yua hơget lŏn čar Việt Nam lĕ hmâo tơlơi truh? Hrơi tơm brơi blăm dih lu ană cộng sản Việt Nam ñu pơư pơang đất nước Việt Nam hòa bình, bình yên. Ñu lĕ ih ƀuh yơh. Hòa bình, bình yên, ƀu hmâo ngin ngot, ƀu hmâo pơiă hiam klă mơak, mơai mơ̆t tơlơi pơpih ƀơ̆ng ak klă mơ̆. Ƀu djơ̆ tơ čar arăng ƀiă trŏ trung thân anai, ƀiă yua song thân anai. Ƀiă ƀao lu anai, ƀiă ƀao kuet anai, Nhật, Trung Quốc anai, Nhật Bản anai. Anŭn yơh. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn yơh Ơi Adai hrăp laih lăng tơ ñu. Jing ta Ơi Adai hmâo kiă kriê tơ ñu, tơ yua ñu mă bruă ƀu thâo kơmpŭ kơ mơnuih thâo krăn Ơi Adai ôh. Laih dơ̆ng cộng sản anai lĕ ñu ƀu hmâo đaŏ kơ Ơi Adai ôh mĕt wa. Brơi ih thâo anŭn. Ñu đaŏ lĕ, ñu đaŏ kơ lợi dụng đôč, mbah ñu đôč, čăm pran jua ñu kiăng pơdjai arăng, kiăng hưp ham anai, kiăng prai tơdruă anai. Ih lăng yơh, tơm công chức nhà nước, cộng sản Việt Nam ñu hmâo mơ̆ pô hlơi sa čô đaŏ Ơi Adai. Tô Lâm ñu đaŏ mơ̆, Phú Trọng ñu đaŏ mơ̆, Nguyễn Phúc ñu đaŏ mơ̆, Nguyễn Tấn Dũng ñu đaŏ mơ̆, Nông Đức Mạnh ñu đaŏ mơ̆, Lê Khả Phiêu đưm ñu đaŏ mơ̆, hmâo ôh. Hơčô ủng hộ Brem anai đaŏ mĕt wa. Kơ̆t ñu đaŏ, ñu đaŏ Công giáo, Thiên Chúa giáo. Samơ̆ ñu đaŏ ñu ngă mơ̆ hmâo ôh, ñu đaŏ lĕ ñu mă pơhiăp anŭn yơh, ñu plư kơ mơnuih ring gah. Ñu mă pơhiăp anŭn yơh, tui pran jua ană ƀôn sang brơi tui gưt pih pang kơ ñu. Ƀuh. Yua anŭn rơbơ ană biă ñu anai. Ñu thâo krăn mơ̆. Ơi yă ñu, ñu thâo krăn amĭ ama ñu mơtô kơ ñu mơtô. Anŭn anai ñu yua mơ̆ng tơlơi kơtang, mơtam yơh, ñu ngă bruă hơdră anai. Laih dơ̆ng kơ tơlơi tŭm klông kơ mơi rơtlê dơ̆ng mơtam mơtam ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta dŏ mơ̆ng anih ƀôn sang anih tơjĕ. Laih dơ̆ng tơlơi truh mơ̆ng anai pơ Hà Nội, mơ̆ng anai pơ anăp, tơlơi truh lu hloh kơ anŭn dơ̆ng. Yua mă mơ̆ng hrơi anai dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp hmâo tơlơi ñu djŏp angin kơbŭ kơthal prong dơ̆ng kiăng trŭn ƀơi anih Hà Nội dơ̆ng mơ̆. Yua dah ƀơi anih ñu liên quan rơgao kơ angin ñu iâu Yagi anai.